Letan i pas sitan vit, deza en mwan in koule e nou lekip i akeyir ou pour en lot magazin sports. Nou'n met ansanm en progranm vreman enteresan e mon asire si pa tou, me mazorite nou bann size pou atir ou latansyon. Donk, pour sa prosen 52 minit, reste lanmenm devan ou lekran. Nou premye size i anmenn nou dan volleyball, kot la se lekol La Digue ki gran venker konpetisyon par rezyon pour bann fiy anba 15 an. Sa konpetisyon ti konmans avek trwa rezyon e apre bann ki ti fini meyer ti zwenn dan gran final ki ti fer Sanmdi kot NSC Hall, Roche Caiman. La, sa konpetisyon ti deroul lo meyer de set e lekol La Digue i fer tonbe zot vwazen Praslin dan final lo skor 2 set lo 1. Yuri Bika ti NSC Hall e i donn nou plis detay dan sa reportaz. Dan final bann fiy anba 15 an, latya zafer Praslin kont La Digue. Sa match ti ase balanse dan premye set, me se La Digue dan ver ek nwar ki ti devan lo pwen pour lamazorite fwa. La latak zwer La Digue, Nelia Gelis, i fer son lekip ouver lekar 2 pwen lo Praslin pour fer skor ariv 15 lo 13. Lekip Praslin an ble ti pe byen zwe zot osi, la zot ti pe tap tou pour pwen pa kit zot, lo servis Kailia Tanaz, la move resepsyon i fer skor ariv 15 partou. Me La Digue pou regroupe apre sa, la lo latak Sandriana Bibi, la i fer skor ariv 22-18 pour son lekip. Praslin ti sey koste sa lekip La Digue lo pwen, me pli pre ki zot ti arive ti lo 20 pwen, lo latak zwer remarkab dan sa match Julis, La Digue i pran premye set, lo skor 25-20. Dan dezyenm set, keksoz ti ase balanse menm ant sa de lekip, kot pwen ti reste kole, la skor ti ariv 3 partou, 8 e menm 9 partou. Lo sa zoli blok par Marshall Awen, la Praslin i pran lavans 11 lo 9. Praslin ti menm ale pour pran lavans 18 lo 15. La Digue ki ti deryer, ti lager pour sirmont pwen, la Bibi ti pe kree problenm dan kan Praslin avek son bann servis. Lo sa aksyon, La Digue i met match egal, 18 partou. Praslin ki ti konnen ki zot ti pou bezwen ganny sa set pour anpes sa match fini la, ti lager dir. La Azarel Rose i met boul dan net pour fer skor li 21 lo 18 dan faver lekip Praslin. La Digue ti ankor enn fwa lager pour sirmont pwen, la ti annan zoli rally ant sa de lekip, kot toulede lekip ti pe lager pour tou boul. La, La Digue i fer skor ariv 22 partou. Me Praslin ti montre plis determinasyon finisyon sa set. Lo sa aksyon, zot pran sa dezyenm set, 25 lo 22, pour met match egal en set partou e fer sa match bouz dan en trwazyenm set desizif. Praslin ti byen konmans sa trwazyenm set, kot la zot ti pran lavans 5-2 lo La Digue. Me lekip La Digue byen antete, ti ale pour fer match vin egal 5 partou e menm pas devan lo skor pour fer ariv 8 lo 6. La Digue ti reste sa lekip pli solid avek Bibi ki ti pe fer ditor sa lekip Praslin ek son bann servis. Julis osi ti pe fer son bout konte lo servis, la sa lekip an ver ti kit Praslin lo 7 pwen, lo sa aksyon zot fer ariv 13 lo 7, byen dan zot lavantaz. Nivo lekip Praslin ti'n desann, kot ou a krwar zot ti'n fini aksepte defet. La Julis ti skor de dernyen pwen son lekip atraver son servis pour fer La Digue ranport sa set, 15 lo 7 e ranport sa final, 2 set lo 1. Final li menm ti vreman tough, i pa ti en final ki ti fasil, akoz nou ti annan en pe lafreyer, akoz nou pa'n abitye zwe dan lafoul dimoun. Selman nou'n arive fer li. Nou remersi tou bann dimoun ki la pour nou. Sa en gran lakonplisman akoz premye fwa nou parti avek Praslin. Well, training, bann coach, bann dimoun ki'n pous nou, in ed nou moral, met moral anler. Wi. E la, next year la, La Digue pou vin pli for ankor la? Wi, en kantite pli for, wi. Pa'n fasil, be nou'n seye, sey nou mye. Well, mon war final, nou'n zwe ase byen, me selman si nou bezwen en pti improvement, me selman nou donn La Digue en pti pe konpetisyon pour li zwe sa bann match. Me selman kan al kas Bondye, kekfwa lannen prosenn nou ava fer li. Selman toudmenm zot in ariv dan final, zot satisfe? Wi, akoz tou sa game ki nou'n deza zwe ek La Digue, nou'n ganny bate 2-0. Be la nou'n ganny bate 2 lo 1. Mon satisfe. Selman nou ti kapab fer pli byen. Ki ou krwar ki'n fer zot ariv dan final li menm? Well, nou lafors, lenerzi pour nou zwe. Apre, nou kouraz ki nou mete apre, lagras Bondye ki'n fer nou kapab ariv dan final, nou pouse, nou pouse pour nou ganny nou match. E la, nou'n ariv dan final. Trwazyenm plas pour bann fiy ti al pour lekol International School. Ti osi annan pri lakoup pour bann ki'n fer byen dan sa trwa rezyon. Lo kote bann fiy rezyon 1, venker i International School, rezyon 2, venker i Independent School, e rezyon 3, ki bann lekip baze Praslin La Digue, se La Digue ki fini venker. Nou pou rezwenn Yuri pli tar dan magazin avek en lot reportaz volleyball, sa fwa si final pour bann garson. Me pour la, nou kontinyen avek beach soccer. Konpetisyon i entans dan lig, kot la i annan senk lekip ki pe bataye pour fini sanpyon avek lig ki pou terminen an Desanm. Atraver sa recap, Jihad Boniface i fer nou konnen kwa ki pe pase dan beach soccer. Stormy Taka i fer fas kont Sky Chef, la se zot ki skor premye atraver Medrick Jean-Baptiste. Se Stormy Taka ki ti reste sa lekip pli ofansiv e pran en pe kontrol dan sa rankont. Me zot ti pe mank bokou sans e sa ti kout zot ser dan 6yenm minit, ler ki Reina Sara i skor pour remet keksoz egal 1-1. Me Stormy Taka i repran lavantaz dan bann dernyen minit dan premye tyer lo gol Kelson Betis pour zot fini antet lo skor 2-1 apre premye 12 minit zwe. Boner dan dezyenm tyer, Jean-Baptiste i skor pour Stormy Taka, la skor ti ariv 3-1. La ti annan en zafer pran rann ant sa de lekip, selman 3 minit pli tar, Amir Sinon i skor pour Sky Chef e koste Stormy Taka lo skor 2-3. Se Sky Chef ki ti fini for dan sa dezyenm tyer. Presyon Edward Bastien i pey fre e boul i fini dan gol pour refer skor vin egal 3-3. La Bastien ti reste sa zwer pli danzere, i skor ankor pour lekip Sky Chef 1 minit pli tar pour met son lekip devan lo skor 4-3. Dan dernyen tyer, nou war en lekip Stormy Taka ek plis determinasyon. Jean-Baptiste i skor pour remet sa rankont egal 4-4. Jean-Baptiste ti kontinyen fer ditor sa lekip Sky Chef, selman 1 minit pli tar i skor pour remet Stormy Taka devan lo skor 5-4. Apre sa, Sky Chef pa ti reisi skor, ki fer Stormy Taka i fini venker lo skor 5-4. MLUH li ti zwe kont lekip Moutcha, kot la boner kaptenn MLUH Clifford Agatine i skor pour met son lekip devan 1-0. 1 ti vin 2 selman 1 minit pli tar, pas Agatine zis bon pour Aziz ki met boul dan gol e met son lekip devan 2-0. Me dan 4yenm minit, Dean Labiche i redwir skor pour lekip Moutcha, la skor ti'n ariv 1 lo 2. Me selman segonn pli tar, Aziz i redonn MLUH lavans de gol devan lo skor 3-1. Moutcha ti kontinyen pouse pour zot retourn dan sa rankont, Deven Malkouzan i met boul dan file e fer skor ariv 2 lo 3. Me apre sa, MLUH i domin keksoz, sirtou dan latak. Aziz ti en pe lid pour Moutcha, dan 5yenm minit i skor pour remet MLUH 4-2 devan. Sa ti osi son trwazyenm gol dan sa rankont e 4-2 ti osi skor final sa premye tyer. Dan dezyenm tyer, dan 4yenm minit, Eli Soufa i met boul dan gol pour fer skor ariv 5-2 dan faver MLUH. Me segonn pli tar, Brahimi Omat i met boul dan file pour Moutcha, fer skor ariv 3-5. Me MLUH i tant pour domin keksoz apre sa, zot pa ti reisi skor, ki fer sa dezyenm tyer i fini 5-3 dan faver MLUH. Dan dernyen tyer, nou vwar en lekip Moutcha byen determinen, ek bi pour zot retourn dan sa rankont, me SOFA i skor pour met MLUH 6-3 devan. Se Moutya ki ti fini pli for dan dernyen 6 minit zwe, Rashidata i skor pour met Moutya 4-6. Moutya ti koste pli pre ek MLUH lo gol Stefano Jean, 5-6, me domaz letan pa ti dan zot faver, zot perdi sa match lo skor 6-5. Beach Boys ti fas kont Real Maldives. Se Real Maldives ki sa lekip pli dominan dan sa premye tyer. Zot ouver skor atraver Malgas Nix. Dan dezyenm tyer, boner, Barry Marie i donn Real Maldives lavans 2-0 devan, me Randy Albert i redwir skor pour lekip Beach Boys dan 7yenm minit e fer skor ariv 1-2. Apre sa, Real Maldives ki ti pli danzere devan gol zot oponan, Ronnie Boboche i met boul dan file pour remet Maldives 3-1 devan. Me ankor, Randy Albert ti skor pour Beach Boys. Apre sa, son lekip i koste Real Maldives lo skor 2-3. Komansman trwazyenm tyer, Marlon Rose i skor, i met Real Maldives 4-2 devan. Malgas Paul i met boul dan en gol vid dan 5yenm minit pour fer skor ariv 5-2 pour Real Maldives. Me Higuain i skor trwazyenm gol pour Beach Boys dan 7yenm minit. Se kaptenn Randolph Jolicoeur ki ti konfirm viktwar Real Maldives lo skor 6-3 lo zot oponan. Apre sa, Real Maldives i fas kont Mavericks. Ankor la, se Real Maldives ki ti favori pour ranport sa rankont, me lo disab sa pa ti leka, parski se Mavericks ki ti skor premye atraver Kennen Esparon. Me dan 3yenm minit, Real Maldives i remet keksoz egal 1 partou atraver Ronnie Boboche. Vitman apre sa, Barry Marie i skor pour met Real Maldives 2-1 devan. Me Mavericks i skor de fwa atraver Andy Norris ek Michael Payet pour zot pas devan lo skor 3-2. Dan dezyenm tyer, keksoz ti balanse ant sa de lekip. I pran Real Maldives selman 2 minit pour zot retourn keksoz egal lo skor 3-3 atraver Ronnie Boboche. La, se Real Maldives ki ti tant annan plis lanvi met gol, sirtou atraver Boboche, i skor pour remet son lekip Real Maldives 4-3 devan. Me selman 1 minit pli tar, Michael Payet i kapitaliz lo fot defanser Real Maldives pour li met boul dan file e remet sa rankont egal 4-4. Barry Marie ti pe koz ditor Mavericks, i skor pour redonn lavantaz Real Maldives lo skor 5-4. 2 minit pli tar, Marie i skor ankor e met son lekip 6-4 devan. Dan trwazyenm tyer, boner, Mavericks i skor atraver Norris. Mavericks ti remet sa rankont egal dan 6yenm minit lo penalti Norris. La skor ti ariv 6-6. Me apre sa, Real Maldives i totalman domin keksoz, kot zot skor kat gol dan lespas 4 minit pour zot fer viktwar 10-6 lo Mavericks. Se MLUH ki premye lo klasman avek 10 pwen, kot zot pankor perdi okenn match. One Stone i dezyenm ek 9 pwen. Trwazyenm i Equator avek 9 pwen, li osi pankor perdi okenn match. Real Maldives i dan katriyenm pozisyon avek 9 pwen e klib Stormy Taka i war li senkyenm avek 7 pwen. Foutbol garson, fiy ek fanm dan bann zil Losean Endyen i ekspekte ganny en nouvo souf la avek kreasyon en nouvo lasosyasyon rezyonal. FIFA in donn son langazman e promet pour siport bann manm sa lasosyasyon Losean Endyen ki pou rod bann fason pour promot e devlop foutbol parmi bann zenn ek fanm. Sa i rezilta en pledwari avek FIFA tou resaman, konzwentman dan en let par bann manm sa lasosyasyon Losean Endyen, notaman Moris, Madagaskar, Komor e byensir Sesel, ki anvi kou vwayaz, akomodasyon, logmantasyon dan pri lavi e difikilte pour ganny sponsors, pa'n reisi akonplir tou bann demann FIFA Forward, partikilyerman an relasyon avek foutbol fanm ek zenn. Kwa sa FIFA Forward e ki son relevans avek kreasyon en nouvo lasosyasyon foutbol Losean Endyen? Reste lanmenm e ou a konnen dan sa reportaz ki swiv. FIFA Forward i progranm kot i annan en seri kriter ki sa lorganizasyon ki gouvern foutbol mondyal i servi pour bann asosyasyon ek federasyon ganny lasistans. An tou, i annan 11 sa bann kriter. Parmi i legzizans ki bann lekip nasyonal i zwe en serten kantite match par lannen, an vi lokasyon zeografik bann zil Losean Endyen e avek kou vwayaz ek eberzman ki'n ogmante, i fer li difisil pour zot zwenn sa enn kriter. Alors, zot in deside rod en solisyon pour sa problenm. Sef Egzekitif Federasyon Foutbol Sesel, Dennis Rose, ki enn bann enplike, i eksplike. Bann prezidan avek bann sekreter zeneral sa bann manm Losean Endyen, nou'n kontakte kanmarad, nou'n dir pour dir nou pa pou kapab devlop foutbol si nou pa ganny sa lasistans, e osi ou ganny pini, ou pa ganny sa larzan, kot pa'n regard sa kriter, foutbol pa pou devlop ditou. Ki nou pou fer? Prezan nou'n ekri FIFA, nou'n eksprim sa konsern. Nou'n dir avek FIFA, gete, nou bezwen ansanm rod en fason pour nou kapab overcome sa challenge, akoz sansan foutbol dan Losean Endyen pour bann zenn pa pou devlope. Prezan, FIFA in aksepte nou let. An Zilyet, zot in al vwar, zot in call trwa bann prezidan federasyon Losean Endyen, savedir Sesel, Moris, Komor, Madagaskar, en meeting Paris, e zot in diskit sa size. E FIFA in konpran, in dir, be oke, retournen, gete ki zot kapab fer, esey kree en lasosyasyon kelkonk, propoz en keksoz avek nou, pour nou kapab gete konmsi ki mannyer nou kapab fer en keksoz. Prezidan FIFA, Gianni Infantino, ti zwenn avek prezidan sa kat manm lasosyasyon Paris an Zilyet pour ekout zot pledwari e vwar en fason pour asire ki bann kriter FIFA Forward i ganny zwenn e ki foutbol i kontinyen ganny devlope parmi bann zenn ek fanm, menm odela sa bann rekomandasyon. Zis fer en lasosyasyon, i en zafer konmsi common. Annou sey gete si napa bann lezot keksoz ki nou kapab propoze pour anbeli sa lasosyasyon, pour kapab fer li vin en pe pli enteresan. Letan ou fer en lasosyasyon parey koumsa, si FIFA i donn son sanction, son lavantaz se ki si ou ganny en finansman pour realiz enn sa bann kriter, ki pou arive, se ler ou annan en lasosyasyon, i annan en posibilite ki FIFA i met en pe plis resours dan sa lasosyasyon pour ou kapab organiz konpetisyon. Prezan organiz konpetisyon, definitivman nou bezwen gete nou pou organiz li kan, dan ki pei, bann keksoz ki nou bezwen travay lo la prezan. Reprezantan tou bann lasosyasyon manm ek lezot zil ti zwenn Moris Dimans le 29 Septanm pour konmans bann travay de baz e etabli en roadmap pour kreasyon sa nouvo lasosyasyon rezyonal. Federasyon Foutbol Sesel ti ganny reprezante dan sa meeting par son vis-prezidan Dolor Ernesta ek sef egzekitif Dennis Rose. Konpare avek Linyon bann Federasyon Foutbol Losean Endyen, LUFOA, ki nepli egziste, sa nouvo lasosyasyon pou pli ouver avek latansyon spesyal ki pou ganny mete lo foutbol zenn ek fanm e enplik tou zil, menm bann ki pa en manm FIFA direkteman. Me ki garanti ki annan ki i pou en sikse? Avek sa lanvi ki annan pour devlop foutbol zenn. Parey ou konnen, isi Sesel, parey dan tou bann lezot pei, en kantite lenportans i ganny mete avek devlopman foutbol zenn. Akoz si ou napa en proper pathway pour en zenn marmay, zanmen i pou kapab vin en bon zwer. E sa pathway i enportan en kantite. Sanmenm sa ki o nivo club licensing, par egzanp, i konmsi enn bann rezon ki nou bezwen fer, se ki sak bann klib, nou pe konmanse dan premye divizyon, ou konnen. Sak bann klib premye divizyon, i bezwen annan li tim zenn, ou konpran? I bezwen annan li grassroot. Zis koumsa, at least pour prepar sa bann dimoun pour monte, mannyer ki nou kapab, nou foutbol, letan bann dimoun i ariv o nivo senior, zot pou vin bann bon, bon zwer. Alor sa target ki diferan. E sa target, se target ki FIFA i ankouraze, e sa target ki bann federasyon i ankouraze. Parey ou kapab konnen, FIFA osi annan en progranm ki apel Talent Development Scheme, TDS. Sa osi target zenn. Be li zenn konmsi ou pran lakrenm, bann ki zwe byen, ou sey devlop zot an plis. Savedir the whole football fraternity konmsi is targeting youth development. Sanmenm sa ki mon krwar pou fer li marse. E Msye Rose, mon'n tann ou nonm Moris, Sesel, Komor, Madagaskar, ou pa nonm La Réunion avek Mayotte. Kwa, zot pa'n montre lentere oubyen? Non, non. Ki arive, se ki sanmenm sa bann nouvote ki FIFA in dir nou travay lo la, se ki si nou regard, si nou pran zis nou kat pei, ok? Nou kat pei, pour nou kapab ganny sa kantite match, i pou difisil menm. Ou bezwen ale vini de trwa fwa pour ou kapab gannyen. Akoz ale vini de trwa fwa ki fer ser. Par egzanp, si nou pou partisip dan en konpetisyon Lafrik oubyen dan en konpetisyon rezyonal, maksimonm ki ou kapab gannyen trwa match. Ou konpran? Ou bezwen retourn se ou, retourn ankor. E prezan problenm i vin very costly. Prezan nou, pour nou ganny sa kantite match neseser pour satisfer kriter, nou bezwen annan plis pei ladan, OK? Bann manm rekonnet par FIFA konman bann manm asosyasyon Losean Endyen, se sa kat ki mon'n nonm ou. La Réunion, li, lefet ki en departman Franse, i ek Lafrans. Mayotte osi en departman Franse, i ek Lafrans. Selman FIFA in dakor pour konsider zot konman bann tim zil ki pou kapab compete avek, pou kapab join sa. Savedir Mayotte, La Réunion i ansanm. E menm Rodrig osi. Konmsi i a vin en tim zil. E mannyer nou ava annan nou sis tim, si nou fer en konpetisyon dan en pei, dan en kategori, nou kapab organize en mannyer ki kat match i ganny zwe at one go. E sa i pou save larzan. E osi, si nou organiz sa bann konpetisyon dan bann diferan pei, i pou fer bann zenn vwar e ankouraz zot pour zot partisip dan foutbol. Pour komanse, sa lasosyasyon ki pe ganny propoze pou baze Moris e pou target bann garson ek fiy anba 15 ek 17 an, ensi byen ki foutbol senior pour bann fanm. Anba rekomandasyon FIFA Forward, sak lasosyasyon manm i bezwen annan bann lekip nasyonal garson ki aktiv dan de kategori laz, ki bezwen zwe kat match ofisyel oubyen match amikal dan sak kategori pandan lannen, ki fer en total wit match. Menm keksoz i aplik pour bann fiy, ki fer gran total i 16 match zis dan kategori zenn. Lekip nasyonal senior zonm ek fanm osi zot bezwen zwe kat match enternasyonal oubyen amikal dan en lannen, ki fer en total wit. Alors, pour akonpli tou bann kriter konsernan bann match enternasyonal atraver tou group laz, 24 match enternasyonal oubyen amikal i bezwen ganny zwe dan en lannen. Bann sibvansyon FIFA i kouver selman parti bann depans e bann lasosyasyon manm i bezwen rod larestan finansman atraver sponsorship oubyen kontribisyon gouvernman, ki pa toultan fasil. Dernyen evalyasyon ki'n fer pour sa 6 mwan sa lannen, nou'n vwar ki preski tou bann pei Losean Endyen, Sesel, Moris, Madagaskar, Komor, nou'n fail kot i konsern achievement bann kriter konsernan devlopman foutbol zenn, sirtou bann match enternasyonal ki nou bezwen zwe. Lo kontinan, i en pe pli fasil pour achieve sa akoz bann pei en pe dan bor kanmarad, ou kapab al dan bis pour al zwe game. Isi, bann pei Losean Endyen, nou dan en difikilte akoz pour nou kapab al achieve any a bann target, nou bezwen voyaze. E voyaz i ser, leberzman i ser, e bann pei parey nou, nou napa bokou lasistans ki nou gannyen avek sponsors, alor nou war nou dan en difikilte. Laplipar sa bann zil ki pe fer fas avek en tel defi, serten sa bann kriter, spesyalman bann relye avek foutbol zenn, pa ganny akonpli, donk sa i met retar progre foutbol an antye. Bann reprezantan sa bann zil pe zwenn regilyerman par Zoom pour propoz en non pour sa lasosyasyon, desid lo bann lalwa, kriter ek frekans ki bann konpetisyon pou ganny fer, ensi byen ki okenn inovasyon ki pou dan benefis sa lasosyasyon. Zot prosen rankont an personn in ganny progranmen pour le 30 Novanm, Moris. Parey mon ti'n promet ou lo komansman, nou aprezan rezwenn Yuri pour vwar ki'n pase dan volleyball, sa fwa si lo kote bann garson, touzour konpetisyon pour bann lekol. Ankor la, ti en zafer ant Praslin ek La Digue, me sa fwa si sete Praslin ki ti sorti pli for. Dan sa zoli final ant sa de lekol, la Praslin i souliny zot dominasyon kot zot ranporte dan de set, vedir zot fer viktwar 2-0 e fer revanz zot lekip fiy. Lo kote final bann garson, la Praslin ti ankor enn fwa dan final, kot la lekip ti'n vin tap tou pour zot fer revanz zot lekip fiy, parski dan final, zot ti rankontre lekip La Digue osi. Praslin an blan ti sa lekip dominan dan sa match, kot zot ti reste devan lo pwen toudilon. Lo spike Luc Volcere i fer skor ariv 6 lo 4 pour Praslin. Sa de lekol ti pe montre serten kalite dan sa spor pour montre ki wi, i annan lavenir dan volleyball lo sa de zil. Luc ti reste sa zwer danzere pour lekip Praslin, la son bann servis ti pe kree bokou problenm dan kan La Digue e ti pe kontinyen ed son lekip agrandi lekar pwen. Lo sa enn servis, li ki fer skor ariv 11 lo 5 dan faver son lekip. La Digue ti sey antre dan match, la Florent Radegonde i pase dan blok Praslin. Lo sa aksyon, Sergio Ernesta i met son boul deor, la skor ti lir 22 lo 9, byen dan lavantaz Praslin. Lo spike Vauxerre la i met en lafen ek sa premye set, lo skor 25-12 pour fer en 7-0 pour Praslin. Dan dezyenm set, match ti balanse ant sa de lekip, kot la ti annan bokou bann rally zis parey sa enn la. Praslin ti konnen ki zot pou bezwen ganny sa set pour met en lafen ek sa final. De lot kote, li La Digue pa ti anvi perdi koumsa, la zot ti pe tap tou pour sey anmenn sa match dan en trwazyenm set. Lo latak Leandro Labiche, la i fer konte pour fer 9-6 pour Praslin. La Digue ti lager pour koste pwen ek Praslin, la Eriano i plas byen son servis lo court pour ed pwen son lekip monte. Me Praslin ti gard zot konsantrasyon e kontinyen ouver lekar pwen lo La Digue. Lo sa aksyon, Gavin Marie i fer skor ariv 23 lo 15 pour lekip Praslin. Ler ki Radegonde i met son servis deor, Praslin i ranport sa set 25 lo 16 pour ranport sa match par 2 set 0. Konpetisyon li menm, i pa ti tro fasil, pa ti tro difisil, me antouleka nou'n fer li, nou'n fer li pour tim, pour lekol e pour nou coach li menm. E zot in bat La Digue ase fasil dan final, mon kapab dir zot ti pe ekspekte sa, ouswa zot ti pe ekspekte plis rezistans kot La Digue? Nou ti pe ekspekte plis rezistans akoz oparavan nou'n deza zwe kont La Digue, nou'n war ki mannyer game i ete, me nou'n war ki zot in osi improve dan game. E ya, nou'n byen prepare. Nou coach in byen prepar nou, Sassoni. Remersi li ki'n fer bokou pour nou. Final pa tro mal. Nou'n konmanse byen konmanse. Apre dan dezyenm set, nou tou nou'n down. Perdi, pa konnen ki pou fer, rekord. Ya. Ki ou krwar ki'n fer zot perdi sa final li menm? Pa konsantre, perdi konsantrasyon dan dezyenm set. Lantrener lekip Praslin, Sonia Athanase, in dir ki satisfe avek performans son de lekip. Mon happy pour mon lekip e pour bann zenn osi. Mon bi se travay ek bann zenn parey labitid in toultan leka e anmenn rezilta pozitif. Nou'n fer li de wikenn pase, 18 an, dan kat, nou'n ganny trwa. Pour mwan, i en plis pour nou lekol e pour bann zenn. E sa i montre ou pour dir devlopman i lo zil. Akoz in prouve plizyer lannen, La Digue ek Praslin i dominen, e ozordi ankor in montre. E zot dominan dan bann diferan kategori, tou anba 18 an, anba 15 an, kwa ki fer sa li menm ou krwar ou? Mon mazinen lanvi de sa bann dimoun ki travay ek sa bann zenn, si ou annan leker ou anvi pouse, definitivman pou annan rezilta. Letan i en pti pe sad, letan ou regarde, devlopman zenn i lo Mahé. Zot ankadre junior, zot ankadre cadet, napa personn ki fer Praslin. Savedir letan bann dimoun Praslin, La Digue pe fer sa, zot pe fer sa ek zot leker. Years back, en kantite lannen nou pe fer sa, e nou prouve, e nou ankor pe montre. I domaz, i domaz anler ki federasyon pa vwar nou Praslin, La Digue. De wikenn pase, konpetisyon anba 18 an in fer, mon pa'n war personn lo federasyon. Ozordi ankor i fer, mon pa war personn lo federasyon. Konmsi devlopman zenn i konmans dan lekol, lavenir volleyball, nou konnen Sesel in kit en non dan volleyball, me selman annou fer keksoz ki pozitiv, annou get bann zenn, akoz zot larelev. Si nou anvi volleyball bouze, nou bezwen regarde bann dimoun ki lo federasyon volleyball. Zot tou zot konnen lekel ki travay lo Praslin. Zot tou zot konnen lekel ki travay lo La Digue. In prouve, nou'n meet zot plis ki halfway. Me selman sa ki pour nou Praslin, i pou toultan rezilta pou sorti, me sa ki pour mwan konman en coach, Granmet ki pou donn mwan, zonm lo later mon pa pou gannyen. Kontinite, in montre ou dan lig zonm, dan lig madanm, ki mannyer volleyball pe desann. Ok, me si nou annan leker pour volleyball, pa pour nou lentere personnel, nou pou perse. Nou pou perse, nou bezwen annan en mindset pozitiv pour nou bouze e nou pe fer sa pour Sesel, non. Me selman lately, nou pe travay bokou endividi. Se Mont Fleuri ki fini trwazyenm dan sa konpetisyon. Lo kote venker par rezyon pour bann garson, rezyon 1, venker ti Mont Fleuri. Lo kote rezyon 2, venker Rivière Anglaise, e rezyon 3, se Praslin ki fini venker. Jawad El Hadri i enn bann foutboler ki'n annan en long karyer an tou 18 an avan pran son retret a laz 36 an. Pandan son letan konman en foutboler, Jawad in zwe pour plizyer klib tel ki Paris FC, Boulogne ek Brest. Ozordi dan magazin nou fer konesans sa ansyen foutboler Maroken ki tou resaman ti isi Sesel. Jawad El Hadjiri ti ne le 1er Novanm an 1979 Lafrans, kot in zwe pour 14 lekip, me lekip ki ti fer vreman byen avek ti Boulogne an 2004 ek 2006, kot i ti zwe 33 match e skor 22 gol. Me apre sa, i ti zwenn lekip Brest an 2006. In osi zwe pour nasyonal lekip Marok dan en match amikal la kont Lakolonbi le 4 Zen 2006. Zisteman, Jawad i rakont ek nou ki mannyer son parkour ti konmanse. It's always difficult to talk about yourself because you never know exactly what people are expecting. But in the field of sport, I can say that, first of all, I'm a young guy from Paris district who were literally saved by sport because I wasn't good at school. Not that I wasn't good, it's not that I wasn't interested by the school system. But when it comes to play football, you say football or soccer here? I don't know exactly. Football, yeah. That's the real name. When it comes to play football, I was always the first one. And that's why I say that it literally saved me, because this is where I feel happy. This is where I feel accomplished. And because of that, I had the chance to engage myself in a professional football career, where all the things that I didn't learn at school, I get them from football and from sport in general. So I had a 18 years career, professional in France. I played also in Emirates for 2 years and a half. And my highest thing is that I had the chance to play for one of my three countries, because I'm French, Moroccan and Algerian. And I had the chance to play for Morocco, and that was the biggest thing in my life. I had the chance to play football, but it wasn't my way. I mean that I didn't make clubs when I was young. I was only playing in the district. And my father, who passed away, unfortunately, he never thought that sport can be a job. So that's why I wasn't in the young teams or, and when I was 17, yeah, when I was 17, I was in school. I don't know how to say in English, but you know, it's the school where you enter in Sunday evening and you go out on Friday afternoon. So I don't. Boarding school? Yeah, maybe something like that. I don't know the word. I'm sorry. I'm sorry for my English also. But that was part of my life for when I was 16 and 17. And during the weekend, because my family was living in Morocco, I stayed in my uncle house, and he was training a small, very, very small team, football team. And he told me one day, "Look, instead of staying on the couch, come and play football with me." And I was, yeah, I was 16 or 17 at this time, and I told him, my uncle, "I want to be a professional player." And he told me straightly, "Look, you are 17, focus on school, that's better for you, because football, you are a bit late for that." But the first game that I played with him, someone was there, someone from, yeah, I think it was the third division, the coach of the third division, who never came to see this kind of game because it was the lowest division in France. And I scored five times at this moment. So that's when he saw me. And from that moment, I started my career. So the club's name was Évreux. It's a small city in Normandy region in France. But there's a lot of professional players who came from from this city. But there is no link between the club and the fact that they became professional. It's just coincidence. The first professional team where I signed on, it names Guingamp. It's in Britain, and yeah, that was my first experience with professionalism. So I stepped forward from, yeah, an amateur team, fourth division, to the first French division, which was, the gap was so, whew, that was really, really, really difficult. But it was impressive also because I played with players like Didier Drogba, you're the Ivory Coast guy, Florent Malouda also, and many others who get a big career after. And yeah, sharing this journey with them was, poof, something big, because I saw the difference between someone who started football at 8 or 9 and get all this path to become a football player, and my experience where I didn't make all the, how can I say, yeah, all the education, football education that they had. But at the end of the day, I became also professional in a different way. Coaches are, yeah, they are telling you how you have to schedule your time with the goal of performing on the field. Most of the players, of course, they have to follow that. But now that I'm almost 45, with the experience that I had, I would change a bit that, because when you make sport, you have a lot of time for you, which called the invisible preparation. When you are going to sleep, when you are going to eat, when you are going to rest and stuff like that. But these moments also are very good opportunities for you to evolve. So if I had the chance to come back to, yeah, to my 17, 18, I would train. I would take the time to rest also, this invisible preparation, but I would educate myself by reading books, by being curious about how things are working in the world, where I am, because all this time, for me now, I can tell you that it was a waste of time. Now that I'm entrepreneur, I'm also, like I told you, managing a sports institution. I see how this knowledge, which is something that you can take easily because of internet, because of these things, it was something that I was wondering to start earlier. So, yeah, one message again to send is that manage your time for your performance, but manage your time, and yeah, it's more important to, yeah, to educate yourself. Never, never stop educate yourself. It's the best investment that you can have. Me domaz, son karyer profesyonnel ti terminen a laz 36 an pour rezon blesir. Apre son karyer konman en foutboler, Jawad ti kree Lasosyasyon Enternasyonal Teqball e tou resaman, i ti vizit Sesel pour koz ek bann atlet lo lavi apre spor dan en seminar kot Olympic House Roche Caiman. Jawad ti osi vizit lekip Maverick Senior ek anba 13 an, kot la i ti ganny sans koz ek bann zenn e partaz son parkour konman en zwer profesyonnel. Jawad i krwar ki spor i kapab sanz lavi en zenn dan diferan fason. For me, I think that, without saying that I'm an example or I know everything, I would say that I can be a good, yeah, model. It's too strong, but yeah, I can be a good example of how sport can value what you have to bring to society without passing the normal way, which is the educational one. And that's why I told you if it's in sporting or football, because I would say that it's not specially in France, it's all over the world. And all over the world, of course, with different characteristic, local ones. But at the end of the day, there's some skills that no matter you come from Seychelles, from Australia, from Burundi or United States, you need to have or you need to get. And when you get that, you create your opportunities. Of course, of course, I would not lie to anyone, you will find more opportunities in more developed countries. But it's not something that will ensure you that you will arrive to this, because at the end, it's something that you have to get inside your disciplinary, yeah, way of thinking, your resilience, your ambition. And sometimes I see a lot of people who failed because they don't plan it, at least in their mind. And when I say plan, by planning, I mean also getting all these skills that I told you, because to become an elite athlete, it's really, really difficult. It's not something, it's difficult to become an athlete, but to become a high-level athlete, it's more difficult. And not sure that everyone is wondering to see how difficult it can be. But in terms of your opportunity, yeah, the character that you have, it's linked to this disciplinary resilience, ambition, and how you, yeah, how you want to see your life evolve. So this, what I want to say, if I want to summarize, is that sport, no matter where you are, can give you a good opportunity to show yourself and to, yeah, to valorize yourself also. E zisteman, Jawad i annan sa pti konsey pour bann atlet. If you take, sorry, 1 million young players, maybe 10 maximum will arrive. And I'm more focused on the 900,000 kids that will not achieve their dream to become football player. And I want to send them the message that, okay, you didn't achieve what you were dreaming of, but there is other things, because all the journey that you get, all the, yeah, this journey that where you were training, where you were getting skills, even skills that you are not consciously, that you have in mind, sorry, consciously, this is something that can brings you to something better maybe. And this is why sport is so powerful. So that's my ending message. Nou dernyen size dan magazin i anmenn nou Praslin. En zwer ki'n fer son retour apre en labsans 2 an. I ti konmans zwe foutbol a en tre zenn az avek lekip Côte d'Or. In osi en zwer volleyball kot la a de lokazyon in zwe avek de diferan lekip. Me depi konmansman sa sezon, Albert Rose in fer son retour an aksyon avek lekip Absa Premier League, Light Stars. Dan sa reportaz, Jefferson Kilendo i fer nou konn en pti pe plis lo parkour sa zwer aze 35 an. Albert Rose ti konmans zwe foutbol ler i ti ankor pe lekol Praslin, dan S1, i ti siny pour Light Stars, avan kite pour 2 an pour al zwe volleyball avek lekip Baie Ste Anne Spikers, e ler i ti dan S3, i ti retourn dan foutbol. Wi, foutbol konmans byen zenn, laz S1. Ti annan en msye i apel Msye Robert, ti vin kot lekol, ti pe rod bann zenn zwer pour met dan Light Stars Youth sa bann letan. La, kan mon ti tann sa deswit, mon ti pran en form, mon ti anmenn pour mon paran. E la, mon paran ti aksepte, ti siny sa form, la kot foutbol ti konmanse pour mwan, dan Light Stars Youth sa bann letan. Pandan son letan dan volleyball, bann lekip ki ti egziste ti bann letan kot Plume Spikers, Beau Vallon ek Racing Club ti lo zot pik. Bann premye klib pour li zwenn dan foutbol ti Côte d'Or Youth an 2013, kot i ti fer 6 mwan e menm ganny promosyon pour zwe dan lekip senior Côte d'Or. Sa ti avan ki i ti zwenn lekip Digwa, Anse Réunion, dan premye 6 mwan lannen 2014, me avan al pli lwen, Albert i fer nou konpran akoz ki i ti pran sa poz 2 an dan foutbol. Ti annan en pti problenm, en pti misunderstanding, nou de coach, i pa nanryen konmsi grav. Me i zis pa, kekfwa mon lakoler pour mwan ki i ti met mwan, mon ti dir mwan antre dan foutbol, ti 2-0 pe ganny bate ek Saint Louis. Ti dir mwan antre. La kot mwan menm mon ti'n fini, mon lespri ti'n nepli, konmsi 2-0 deryer, mwan konman en defander, zepol ti'n tonbe konmsi. E la ti ariv en lensidan andan, kot en zwer ti ganny tape, ti ganny demande pour antre. La zis mon ti dir coach non, coach mon pa pe antre. E la ti vin en sispann ziska lafen lannen, mon krwar i en keksoz ki i normal dan foutbol. E la mwan, mon ti deside pour mon aret zwe foutbol. Vi ki lekol osi, mon ti annan sa pti melanz volleyball, foutbol ek mwan. Ti annan lekip Brotherhood. E la mon ti apros sa lekip, mon ti dir, met foutbol laba, mon pran en kou volleyball. Zisteman, pandan sa letan, ant 2021 e 2022, i ti deside pour al zwe volleyball avek lekip Brotherhood, kot i ti vreman montre son skill. E ou ti pe fer byen dan volleyball osi tou, alor letan ou'n arete. Prezan, kwa ki'n pous ou petet pour retourn dan foutbol, kit volleyball? Well, mon pa reste tro lwen ek laplenn, e mon kot mon debout, mon monte dan peron, mon war laplenn, mon war mon tim kot i train. Konmsi tou kou i annan sa, mon santi an deep inside, mon manke sa mon lekip mwan menm, sa foutbol li menm. E apre, nou pa ti pe mal debrouye volleyball, me i zis ki seriousness i manke. Akoz letan ou pare pour sakrifye pour fer byen dan en keksoz, e letan ou ariv kot training, ou dezapwente, ou konpran? E tou, mon ti dir, why not tournen koumsa? Apre ti annan en ta dimoun dan semen ti, akoz ou pa tourn foutbol? Akoz ou pa tourn foutbol? Akoz ou pa tourn foutbol? Well, mon dormi lo la pour 2 an. E mon deside mwan menm, mon ti call mon coach. Mon ti dir ek li, coach, mon pare pour mon tourn mon foutbol. E la, i ti dir mwan, wi Albert, ou welcome, sa i apel ou lekip. Mon vin zwenn ou la, dan en fason koumsa. Sa i apel ou lekip, nenport ki ler ou welcome. E la mon ti fer mon retour dan foutbol. Ki mannyer coach ti pran li letan ti war ou, konmsi ou'n dir li ou pe retournen prezan? Wi, pour mwan, letan lo call li menm par son lavwa, mon ti feel like, wi, mon welcome konmsi. Akoz zis mannyer i pe koze. E deswit konmsi mon pa ti tarde pour mon reakte, e son Lendi deswit mon ti turn up training. E non, mon pa ti war okenn keksoz mal lo figir mon coach, okontrer, mon ti war i feel happy akoz mon ti en zwer ki in vini, in devlop mwan plis. E mon zis feel like i ti a voudre kontinyen travay ek mwan, why not kontinyen improve e anmenn sipor pour lekip. An 2015, Albert ti retourn avek Light Stars apre ki lantrener James Barra ti'n rod son servis sa menm lannen, kot i ti osi fini sanpyon konpetisyon knockout avek sa lekip ler zot ti bat Northern Dynamo dan final lo penalti. Light Stars ti fer serten transformasyon an 2018 ler zot ti sanz lantrener, e la ti vwar larive Ted Esther ki lantrener sa lekip Praslinois ziska prezan. I bon note ki dan son premye sezon avek Light Stars, zot ti ranport tit Lakoup Airtel, e sa ti dezyenm tit osi pour Albert Rose. Li in kaptenn Light Stars lo plizyer lokazyon e in zot spesyalis kot i konsern tap penalti, kot in skor 19 parmi 22 dan 6 an depi 2015. Son meyer sezon in menm dekrir ti an 2018, en lannen kot i ti enn bann defanser ki'n skor plis gol. I en keksoz ki dan mon lespri zanmen mon oubliye. Me mon ti'n kit sa foutbol, mon ti'n al pour en pe letan. E letan nou ti zwe nou premye game Airtel avek Saint Michel Mahé. La nou ti'n fek konmans en formasyon foutbol 5-3-2. La nou ti perdi sa foutbol 2-0 Mahé. Konmsi game retour kot tou keksoz ti konmanse la. Tou keksoz konmsi ti zis like, ou konnen, sorti dan fernwar, met, konmsi nou ganny met en kou dan lalimyer. Sa game retour nou ganny vreman dir, en. Konmsi menm ou ariv kot ou apre sa game, ou ganny bate, nou ti bat Saint Michel, nou ti zwe ek Saint Michel 0-0, 120 minit. E nou ti al dan penalti, e mon ti enn sa zwer ki ti ganny swazir osi dan senk pour pran penalti. La kot tou keksoz ti konmanse, en match ki zanmen mon pou oubliye. Nou konnen ou annan en pti skill, spesyalis dan penalti pour Light Stars. Kote sa skill in vini? Well, sa skill i konmans dan training, tou sa bann, tou keksoz, si ou kontan training, ou practice, tou keksoz i vin parfe. Penalti li en keksoz ki ou bezwen tir lafreyer dan ou enn. Akoz menm letan ou game i sere, kekfwa ou pe war game i 0-0, swa ou pe ganny bate 1-0, kot sa responsabilite ou ganny donnen pour fer. Responsabilite letan ou ganny donnen pour fer, ou pran li o serye, o maksimonm. E mwan toukour, mon vreman serye dan mon penalti mwan. E menm mon ti annan en statistik kot mon ti anvi zanmen mank penalti dan mon lavi, ziska ler mon karyer foutbol i fini. Akoz pour mwan, menm i annan en goalkeeper dan gol, pour mwan i touzour 95% mon ki annan benefis lo penalti. Sa goalkeeper i la konmsi pour mwan i pa la mwan. It's not like i osi i bezwen plant gos, i bezwen plant drwat, i just a matter of lucky li. Me selman mon toultan 100% a boul fodre antre dan gol. Konpran, i bann keksoz kot nou anmenn laglwar dan lekip antre nou. E zis parey mon kapab santi mon mank en penalti, e mon konnen koman mon kanmarad i feel like deryer, koman en defander parey mwan. Albert Rose, ki en rezidan Baie Sainte Anne, i an se moman reste Amitié sa dernyen 10 an, e an Zanvye i pou fer 5 an depi ki i pe travay koman en storekeeper avek lotel Constance Lemuria. Parmi son bann responsabilite kot sa lotel, apard prepar bann prodwi ki pou ganny delivre lo store, ensi byen ki fer bann levanter e osi gard bann stok, se bann storekeeper zot menm ki organiz bann kwet boutey delo Valriche ki bezwen ganny anvoye pour al ranpli. La nou pral pran li, nou pe met dan pick-up pour nou tanto, pour nou return avek, pour anvoy ranpli. E apre, by dan Merkredi, Vandredi, nou reganny ankor. E nou repeat menm process, sak fwa i vid, nou remet dan crate, nou reanvoye. Wi, kot travay, wi, i annan sipor, akoz si ti napa sipor, menm mon manager pa ti pou zanmen aksepte pour mwan kit mon travay pour mwan vin attend training. Akoz menm nou travay, enn ler pa ankor fini, nou kite, nou clock out, zis pour mwan vin training. Normalman, wi, mon ganny en sipor. Par egzanp la, konmsi bann premye konmansman, nou perdi trwa game enn deryer lot. Konmsi letan mon al travay, zot fasil konnen i annan keksoz mal la ek Albert la. Albert i antre drwat, bonzour, mon ale mon sanze, mon konmans mon travay, ou pa pou war mwan kekfwa pe konmans fer fas boner. Albert Rose i enn parmi sa wit storekeeper kot sa lotel senk zetwal. Annefe, pandan nou vizit lo store, nou ti rankontre Fabio Lemiel, koleg Albert dan lekip foutbol Light Stars. Anndan lo store osi, Albert i rakont nou en pe ki mannyer son travay routin i deroule. I annan bann product ki vini, ki son expiring item i sitan pre. E la nou bezwen fer sir ki nou pe tcheke e nou fer antre. E si i reste en mwan, par egzanp, 3 semenn, kot i pe al expiring net, nou tir li la, nou anvoy li devan dan son landrwa spesifik. E la nou kominik ek chef. Chef i bezwen konnen kwa ki pe al expire. E la li i fer son meeting avek son bann chef. Kot i annan tan item, tan item, tan item ki al expire, i bezwen ganny pran, ganny servi avan ler i expiring net. Sa zwer 35 an in deza zwe dan lekip nasyonal Sesel an 2019 kont Soudan, match ki ti zwe isi lo nou later, e osi ti annan en rankont ki ti zwe kont Rwanda. Mon travay lo store as a storekeeper. Nou fer receiving trwa fwa dan en semenn. E mwan, mon sipoze sa dimoun ki attend receiving pour mwan al lo jersey mwan menm mwan. E let mon ti apros coach, mon ti dir li, mon coach, mon anvi tourn dan mon lekip. E la mon ti abandonn tou keksoz dan travay, mon ti koz ek mon manager, mon ti eksplik li mon pou arete al fer receiving. Wi, mon kapab dir ou, mon vreman frazil ek foutbol, mon kapab dir ou, mon pare pour give up nenport ki keksoz, me travay, ou bezwen travay. Me selman toukou mon pare pour mon rod sa pti bout letan pour mon attend mon training. Akoz san training, ou pa pou vini sa zwer ki ou anvi. Ou konpran? E mon believe ki mon annan the best coach lo Sesel. Sorry pour dir sa pti parol, i zis mon lopinyon personnel. Mon santi ki mon vreman sanse pour mon annan en coach parey Coach Ted. E sa tournen, mon ti a voudre kontinyen travay ek lekip ek li. Ziska ler mon deside pran en retire, anmas maksimonm ek li. Depi konmansman sa sezon, Albert Rose in zwe tou match avek Laestaz, me ziska ler, zot pa pe fer tro byen, parski dan kat match, zot in konn en sel viktwar, akote trwa match ki zot in perdi. Laestaz i an se moman klase 9enm parmi 10 lekip lo 3 pwen. Nou pe koz ankor konbyen letan nou ekspekte pe war Albert zwe foutbol la? Well, mwan menm mwan, konman en defander, Cristiano Ronaldo in toultan enn mon zwer prefere, foutbol prefere. Well, mon mazin ankor menm pour en 3 an, 4 an, kontinyen reste focus, kontinyen ed lekip, parey lekip i ed mwan osi. Wi, mon krwar ziska en 38, 39 an, mon kapab fer li si sa i permet. Why not? Why not 40 tou si lekor i ankor donnen? Depi son retour, Albert Rose pe antrenn regilyerman avek Laestaz e ganny regarde konman enn bann defanser avek bokou abilite. Fodre fer remarke ki in zwe dan tou pozisyon defansif, menm ki son pozisyon prefere i defans santral. Nou Letan Ansanm i termin la pour ozordi. Esperon ki'n annan omwen en size ki'n enteres ou. Magazin Spor se en prodiksyon Seksyon Sports SBC. Donk, randevou i ankor dan en mwan pour en lot progranm. E ziska ler, mon a dir ou pran swen avek ou lekor, osi byen ki avek lezot.